Mr. Zeal! Hello, friends, it's time to play with sounds and words. Hip, hip, hooray! Clap your hands and tap your feet. Mr. Zeal makes reading sweet. Zigzag Zeal, let's spin the wheel. Bounce with B and sing with S. From A to Z, we'll laugh and learn. With every sound, the letters turn. B. Madam English by Mr. Zeal. Beep, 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 boo, boo, boo. Today we are going to see long vowel A, rhyming words with long vowel A. So what does long vowel A mean? ኣብዚ ሓለፈ short vowel A ኣውጊዕና rhyming words with short vowel A ርኢና ነርና A short vowel ትኸውን መዓዝ እያ? A short vowel ትኸውን አ ዝብል ድምፂ ተፈጢራ A short vowel እንብላ አ ዝብል ድምፂ ተፈጢራ እዩ A short vowel እንብላ አ ዝብል ድምፂ እንተፈጢራ እዩ So let's see some examples. ብኣት ክኣት ክኣት ካት ብኣት ባት ስለዚ እዚኣተን አ ስለ ዝኾነ ድምፃ short vowel A ትባሃል A long vowel እንብላ A ዝብል ድምፂ እንተፈጢራ እዩ A long vowel እንብላ A ዝብል ድምፂ እንተፈጢራ እዩ ስለዚ ፊደል A ክልተ ዝተፈላለዩ ድምፅታት ኣለዎ እንታይ ዝብሉ A ዝብል ድምፂ ትፈጥረሉ ግዜ ኣሎ አ ዝብል ድምፂ ትፈጥረሉ ግዜ ኣሎ So let's see. ሎማዓት እንታይ ኢና ንርኢ long vowel A ድምፂ ዘለዎም ፊደላት rhyming words having long vowel A So ሎማዓት እንታይ ኢና ንርኢ rhyming words having long vowel A So what does rhyming mean? Rhyming words are words having same sound at the end. So rhyming words ዝበሃሉ ናይ መወዳእታ ድምፆም ሓደ ዓይነት ዝኾነ እዩ So long vowel A ዘለዎም long vowel A ድምፂ ዘለዎም ፊደላት ግን ናይ መወዳእታ ድምፆም ማዕረ ዝኾነ ኢና ንርኢ So let's see. day ስለዚ AY ሓቢሮም እንተመፅኦም long vowel A ድምፂ ዘለዎም AY together they produce A sound ክልተኦም ሓንቲ ድምፂ እዮም ዘውፅኡ AY ሓንቲ ድምፂ የውፅኡ እንታይ ትብል A So እዚኦም ክልተኦም long vowel A ድምፂ ኣለዎም ንብል long vowel A ድምፂ ኣለዎም So long vowel A ድምፂ ዘለዎ ብጣዕሚ ብዙሓት እዮም long vowel A ድምፂ ዘለዎ ብጣዕሚ ብዙሓት እዮም እንመን ይኾን let's see them So day say
ልኤ ሌ ልኤ ሌ ህኤ ሄ ህኤ ሄ ህኤ ሄ ብኤ ቤ ብኤ ቤ ጅኤ ጄ ጅኤ ጄ ጅኤ ጄ ክልኤ ክሌ ክልኤ ክሌ ክልኤ ክሌ ስትኤ ስቴ ስትኤ ስቴ ስትኤ ስቴ ፕልኤ ፕሌ ፕልኤ ፕሌ ፕልኤ ፕሌ ትርኤ ትሬ ትርኤ ትሬ ትርኤ ትሬ ስውኤ ስዌ ስውኤ ስዌ ግርኤ ግሬ ግርኤ ግሬ ግርኤ ግሬ So what do we see here? All the words have the same ending sound. All the words have the same ending sound. What that? Gre, gray, swe, swe, tre, tre, be, be, he. So, the final sound of the words is a. So they all have the same ending sound. So they are rhyming words. So they are rhyming words. ስለዚህ እዚኦም ናይ መወዳእታ ድምፆም ኤ ዋይ ዋላ እኳ እንተኾኑ ክልተ ፊደላት ዋላ እኳ እንተኾኑ ግን ክልቲኦም ፊደላት ሓንቲ እያ ድምፆም እንታይ እያ ኤ ስለዚ ኤ ዋይ ሎንግ ቫወል ኤ ድምፂ እዩ ዘለዎ ንምንታይ ኤ ዝብል ድምፂ ፈጥሩ ስለ ዘለዎ ሶ ሎንግ ቫወል ኤ እንብሎም እንታይ እዩ ድምፆም ሲ ኤ ዝብል ድምፂ ዝፈጥሩ ክልተ ፊደላት ክኾኑ ይኽእሉ ሰለስተ ፊደላት ወይ ኣርባዕተ ፊደላት እውን ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ሶ ሎንግ ቫወል ኤ ድምፂ ዘለዎም ኤ ዝብል ድምፂ ዝፈጥሩ ፊደላት ክልተ ፊደላት ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ክልቲኦም ኮንሶናንትን ቫወልን ኮንሶናንትን ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ክልቲኦም እንታይ ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ሓደ ቫወል ሓደ ኮንሶናንት ክኾኑ ይኽእሉ እዩ ክልቲኦም እንደገና ቫወላት ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ሶ ሎንግ ኤ ቫወል ሎንግ ኤ ድምፂ ዘለዎም ሓደ መሪእና እኔና ኤ ኤን ዋይ እንታይ ዝብል ድምፂ ይፈጥሩ ኤ ካሊእ ሎንግ ኤ ድምፂ ዘለዎም እንመን እዮም ክልተ ቫወላት ኮይኖምስ ኤ ድምፂ ዝፈጥሩ እስቲ ንሪኢ So what do you see here? B-A-I-T ከመይ እያ ትነበብ ኤ-ኣይ ክልቲኦም ሓቢሮም መፅኦም እዮም እንታይ ዝብል ድምፂ ይፈጥሩ ይኾኑ ሶ ኤ-ኣይ ሓቢሮም እንተመፅኦም ኢሎም እዮም ዝንበቡ ዝብል ድምፂ እዮም ይፈጥሩ ኤ-ኣይ ኩሉ ግዜ ብሓደ ክመፅእ ከለዉ ሓንቲ ድምፂ እዮም ዝፈጥሩ ንሳ እንታይ እያ ትብል ስለዚ ኤ-ኣይ እውን እንታይ ኮይኖም ኣለዉ ማለት ክልቲኦም እዚኦም ሓንቲ ድምፂ ይፈጥሩ So long vowel A ይባሃሉ So A-I long vowel A Let's see that ውእት wet ውእት wet ውእት wet ግእት great ግእት get ትርኤት threat ትርኤት threat ትርኤት threat ፕልኤት plate
plate plate plate plate. So what do we say here? Rhyming words having the same sound at the end. What that? Ate, ate, ate. So we ate, g ate, tr ate, pl ate. They all have the same ending sound. So the vowel sound is what? A, A, A. So there is a vowel sound. A, A, A. A is the difference between many. A, I, A, I, A, I. ስለዚህ A, I, A ዝብል ድምፅ ፈጢሩ A I በሓደ A ዝብል ድምፅ ፈጢሩ so that እንታይ እዮም ዝበሃሉ long vowel A. so እዚኦም ክልቲኦም ሓንቲ ድምፂ ይህዙ እንታይ A so ክልተ ፊደላት ሓንቲ ድምፂ ዘውፅኡ እንተኮይኖም እንታይ እዮም ዝበሃሉ digraphs ይበሃሉ so እዚኦም vowel digraphs እዮም ማለት ነው okay so እንታይ እናርኢና AI ሓንቲ እያ ድምፂ ሓንቲ ድምፂ እዮም ዘውፅኡ እንታይ ትብል ንሳ A so እንታይ ኮይኖም long vowel A ኮይኖም so w at g at tr at pl at they all produce one sound that's A long vowel A ኮይኖም ንብል so w at g at tr at pl at long vowel A. So they have the same sound at the end. So they are called rhyming words. The next we are going to see what? A consonant E. A consonant E. A consonant E. How will you know? Long vowel A didn't see it. So the Hanit A consonant E. The magic E. The bossy E ብለዋል ክአር እዚኣ ክአር ካር እያ ማጂክ ኢ ምስ ተወሰኸታ ክኤር ከየር ትኸውን ህኣት ማጂክ ኢ ምስ ተወሰኸታ ሄት ትኸውን so what do we understand from this one? A consonant E, A consonant E እንተመፂኡ ዛ A long vowel ትኸውን ዛ magic E silent ትኸውን A consonant E እንተመፂኡ ዛ A long vowel A ትኸውን እሞ A ዝብል ድምፂ ትፈጥር ዛ E ግን silent ትኸውን magic E ብለዋታ so car care E ስለዝተወሰኸት A ዝነበረት short vowel ዝነበረት long vowel ትኸውን እዚኣ ክኣር ዝነበረት ክኤር ህኣት ዝነበረት ህኤት ስለዚ A consonant E እንተመፂኡ ኩሉ ግዜ A ኣብ ማእኸል consonant ካብኡ E እንተመፂኡ ዛ A long vowel ትኸውን A ዝብል ድምፂ ትፈጥር so listen ግኤት ንምንታይ ኣብ ማእኸል E ኣብ ማእኸል A consonant T ስለዘላ እዚኣ long vowel A ትኸውን long vowel A ትኸውን so ግኤት get ግኤት get ግኤት get ልኤት let ልኤት let ልኤት let plate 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 ስትኤት state ስትኤት state ስትኤት state ስትኤት state ስለዚህ እንታይ ሪና ኣብዚ A consonant E long vowel A ከም ዝፈጥሩ ርኢና ኣለና so ስትኤት plate ልኤት
g, et, they all have the same sound at the end. So they are called rhyming words. Rhyming words with long vowel A. With long vowel A. The next one, long vowel A, this is a long container. AY, AI, A consonant. كالغ سزياتاتهم EIGH أربعة يوم حمت دمسية يوم زوج A سلازي EIGH A زوج دمسية يوم زوج أربعة يوم حمت دمسية يوم زوج So أي مهجرات Still long vowel A دمسي علوه أربعة فيدلات حمت دمسي زوج زوج نخيلهم تاني tetragraphs ويكعا quadragraphs. So quadragraph هاي بالتي أربعة فيدلات فينمس حمت دمسي. So EIGH A long vowel دمسي is a long. So let's see. This is read as eight. It's not eight. Eight in Latin America. As you come to Maharashtra, eight because it's eight. It's what? Eight. This is A. أربعة يوم A زود دمسي مزفترو. two مستوصفة. Eight. Not eight. It's not eight. So eight. Wet. Wet. ስለዚህ ዚኦም أربعة يوم حنت دمسي فتو انتهى A so wet ስለዚህ EIGH أربعة يوم حنت دمسي انتهى يا سا A long vowel fret ስለዚህ እና ዚኦም أربعة يوم حنت دمسي أوزيهم እንታይ ትብል A so still EIGH long vowel A ድምፂ ኣለዎ ማለት እዩ so long vowel ድምፂ ዘለዎም ክንደይ ርኢና number 1 AY ሓቢሮም እንተመፅኦም A ናና AY ሓቢሮም እንተመፅኦም A ናና ነምበሮ ታይና DA MA CA WA ካልእቲ AI ሓቢሮም እንተመፅኦም A ናና ነምበሮ ንሕና ክንመሃር ከለና MIL male ኢሎም የሚሮም male it's not male it's male male not male so wet get thread plate ስለዚህ AI ሓቢሮም እንተመፅኦም A ኢሎም ይንበቡ A ዝብል ድምፂ ይፈጥሩ ታሳብ ሰይቲ ዝረአናያ እንታይ A ኮንሶናንት ኣብ መንጎ E ዝኾነ ኮንሶናንት ይምፃእ ሎንግ ቫውል እዚኣ A ትኸውን እሞ እታ መወዳእታ ዘላ E ሳይለንት ትኸውን ኣብነት get let plate ራብዒቲ እንታይ ናሪእና ራብዒቲ EIGH ኣርባዕቲኦም ሓንቲ ድምፂ የውፅኡ እንታይ ትብል A long vowel ንኣብነት ኣሪእና this is 80 ናብና ተማሂርና no
ኢትስ ኤት ውኤት ዌት ውኤት ዌት ፍርኤት ፍሬት። ስለዚህ ሎንግ ቫውል ድምፅ ዘለዎ ኤ ዋይ ኤ አይ ኤ ኮንሶናንት ኢ አይ ጄ ኤች ካልኦት ንገጸል ኢና Mr. Zeal! Hello, friends, it's time to play with sounds and words. Hip, hip, hooray! Clap your hands and tap your feet. Mr. Zeal makes reading sweet. Zigzag Zeal, let's spin the wheel. Bounce with B and sing with S. From A to Z, we'll laugh and learn. With every sound, the letters turn. Madam English Mr. Zeal. B, B,